Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi shawˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 20 leh 21 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, daꞈ ve kanˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˇ te ve yoˬ. Yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ bon yehˬ awˬ pon te ve kanˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ. Heˍsaˍkiˆ lehˬ, BC 341 leh 686 hk'awꞈ, 54 hk'awꞈ hk'e a shaꞈ teꞈ taˍ ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu peˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ Aˍsaˍ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ leh jawˇmawˇ Yawˇsheˆ hui hpehꞈ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ k'oˆ ve awˬ meh lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui g'aˇ caˇ k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ ehˉ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi teˇ hkui teˇ hkui ca ho keu la leh maꞈ bawˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa Aˍhkaˆ geh lo awˬ shinˉ g'a taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ shinˉ oˇ ve lehˬ, daꞈ ve awˬ shinˉ maˇ heˆ, haiˬ ve awˬ shinˉ yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, jawˇmawˇ Aˍhkaˆ awˬ co-e htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ pa taw mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ leh, shaˉ-oˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi awˬ shinˉ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Heˍsaˍkiˆ yawˇ jawˇmawˇ taˍ te ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te, bon yehˬ hk'aw lo, bon yehˬ yehˬ miˉ htaꞈ k'awꞈ hpaw leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo te teh taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha ve tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ paˆ dawˆ paˆ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ teˇ hpaˍ lo tuˉ tanˇ kuiˬ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ dawˆ paˆ te paˆ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu jawˇmawˇ awˬ co-e Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a caˇ jaw htawˇ, Heˍsaˍkiˆ awˬ co-e taˍ leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ teˇ hkui teˇ hkui ca ho keu la ve, nawˬ a shu htaꞈ g'aˇ va ve le? Nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a dawˇ ve laˇ? Awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a paˍ a shu cawˬ tuˬ le? Nawˬ nyi ma taˆ uiˍ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Iˉsaˍyaˆ geh jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ hkawˇ maˇ na le. Chi pa taw Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ deh chehˇ taˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ deh chehˇ taˍ ve 350000 g'aˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chi teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˇ pehˍ piˇ pa taw, jawˇmawˇ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ leh k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ, yawˇ htaꞈ kaꞈ shu k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi maˇ nawˇ maˇ hteh naˬ leh suh la paˇ neˇ teˇ htaˇ Iˉsaˍyaˆ laˬ ve, Nawˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Nawˬ suh tuˬ hk'a lehˬ gu taˍ, hk'a lehˬ gu teh-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Heˍsaˍkiˆ lehˬ, g'oꞈ pa hpawˇ lo ceh hpfuhˆ nyi taˍ leh G'uiˬsha awˬ pon yawˇ hk'aˬ ma te taˍ ve, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui tiˉ Iˉsaˍyaˆ chi k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh, 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Shaˉ hkiˆ htoꞈ ma cawˬ le, Aˍhkaˆ ve mvuhˇ nyi naˍ liꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo k'awꞈ jiˆ k'oꞈ-e tuˬ shaˉ hkiˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ naˬ ve kaꞈ na-e la ve hk'e g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve awˬ meh bvuhˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw lehˉ g'aˇ ca guiˇ la ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ Baˍbuˍlonˍ awˬ tan teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ca guiˇ la ve, jawˇmawˇ chi naˬ ve hk'aˬ hk'e te na-e la ve, hk'aˬ hk'e te paw sha la ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi-a ve, ca k'awꞈ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi kaꞈ yawˇ ve paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve paw sha ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw teh taˍ ve paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ le, Baˍbuˍlonˍ ve awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve prophet k'awꞈ laˬ htaˇ, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve le, aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ-oˬ le k'awꞈ na nyi htaˇ, chi Baˍbuˍlonˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˇ mawˬ-a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ leh bon yehˬ hk'aw cawˬ ve shi shehˉ hk'a peu-eˬ mawˬ taˉ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, htoꞈ ma k'oˆ piˇ, Nawˬ lehˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca maˍ piˇ ve pa taw, nawˬ lehˬ teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ Baˍbuˍlonˍ chaw chi htaꞈ bawˆ yuˬ leh, nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve shi teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve shi hk'a peu-eˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ, teˇ naꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ yawˇ suh la ve, suh ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ htaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn ngeh chaweh ngaˬ hui chi hk'e te henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn chi hk'e te ngeh chaweh ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa geh g'a ve awˬ shiˉ k'oˆ ve chaw, Aˍhkaˆ jawˇmawˇ geh g'a ve chaw daꞈ ve maˇ cawˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve leh mvuhˇmiˬ haˍ g'awˇ ve ceh yawˇ awˬ shiˉ g'a taˍ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve tuˉ taˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ dawˆ paˇ ve, shaˉ hoꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve Paˍsaˍhkaˍ hpawˇ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ paw sha la taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ co-e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la heh puiˉ hk'aw lo vuiˬ htawˆ htaˇ, kuiˇ vuiˬ te taˍ ve shaˉ hoꞈ oˇ ve kaꞈ, chi teˇ hkui hk'a gaˬ cawˬ sheˍ ve, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ awˬ co-e hk'a gaˬ le. Neˍhuˍtaˍ meh ve shaˉ hoꞈ chi ve kuiˇ vuiˬ te ve shaˉ hoꞈ chi ve aꞈ kaꞈ, Heˍsaˍkiˆ chi yuˬ baˬ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ geh hk'a peu-eˬ chi kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh Paˍsaˍhkaˍ hpawˇ kaꞈ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, haˍ g'awˇ jaˇ ve jeˬ cha vaˇ cha ve mvuhˇmiˬ chaw paw sha jaˇ leh, hpu shi mawˇ jeˬ teh kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ k'awꞈ te k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, awˬ pa awˬ e geh awˬ shiˉ teꞈ chiˉ maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui kanˉ taˍ te htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ htaˇ, ngaˬ hui taˍ te teꞈ chiˉ maˇ g'a yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ awˬ pon, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ awˬ pui maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ a laˇ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ shiˉ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ puiˉ lawˬ ve awˬ pon lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pon hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law leh bon lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ yawˇ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ le tehꞈ k'o, Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ ehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Heˍsaˍkiˆ g'oꞈ pa hpawˇ lo hpfuhˆ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh nawˬ te tcuh gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh yawˇ bon lawˬ ve, chi hk'e te lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e te leh nawˬ hui na la tuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ daꞈ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ tuˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ bon lawˬ hkawˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te chehˇ-a k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh bon lawˬ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ htaˇ yawˇ ve a loˍ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍyaˆ te caˉ te leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh te ve. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ kuˬ ve, Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ piˇ lawˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ paw sha piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍsuˇriˆ maꞈ poˍ hui yawˇ htaꞈ ca hu la leh, laꞈ caˉ yaꞈ tuˬ ca k'oˆ la kaꞈ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ ceh tiˉ na ve. Chaw teˇ g'aˇ hkawˇ maˇ na, awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve hkawˇ maˇ na, a shu hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ ceh tiˉ na ve teˇ ceuˬ Heˍsaˍkiˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te k'o hpehꞈ ve ceˇ, oˇ hk'e te k'o g'a ve ceˇ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve ceˇ ceˇ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui taˇ na. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ teˇ maˬ dawˇ cuˆ gaˇ cuˆ taˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ maˍ maˇ sheˆ g'a taˍ ve pa taw, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve lehˬ Maˍnaˍsheˍ hpehꞈ la ve. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo Heˍsaˍkiˆ leh Aˍsaˆ leh Yawˇsheˆ hui hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ leh G'uiˬsha nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve chaw, Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ pa awˬ e bon hk'aˬ ma te kaꞈ te, bon hk'aˬ ma ca kaꞈ ca, bon hk'aˬ ma heuˆ kaꞈ heuˆ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˉ awˬ ka maˇ piˇ g'a k'o, neˇ maˇ bon hk'aˬ ma te aˉ kaꞈ yaˇ co-e gaˬ k'o, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ htaꞈ aˉ hkui meuˇ shoˆ shehˍ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Haiˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Ca taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ taˇ caˆ meuˬ. Yawˇ ve paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ ve htaꞈ maˍ piˇ ve Heˍsaˍkiˆ. Chi ve yaꞈ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ yanˇ Baˍbuˍlonˍ chaw maꞈ bawˆ leh g'a laˇ htaˇ, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve shi hk'a peu-eˬ, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve shi hk'a peu-eˬ Baˍbuˍlonˍ chaw ve laꞈ sheh hk'aw loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˆ meuˬ, taˇ hkuiˍ meuˬ. Nawˬ paw sha ve shu awˬ hk'oˆ taˇ hkuiˍ meuˬ, taˇ caˆ meuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ te sheˍ liꞈ taˇ yuˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˬ na pa taw, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a lehˬ chiˇ aꞈ leh yehˇ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chaw, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui caˆ meuˬ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ ve pa taw, awˬ peuˬ taˆ hk'aw te leh hawˉ yehˬ hk'oˆ hk'a gaˬ gaˬ-e ve hk'e le yoˬ. Awˬ pa geh awˬ shinˉ awˬ ka daꞈ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ g'a kaꞈ, yawˇ awˬ co-e htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ henˇ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shu chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Kanˉ te daꞈ tuˬ, kanˉ te biˇ tuˬ, kanˉ te hawˆ tuˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, g'a pfuhˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ gu na laˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ teuꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha gu laˇ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'oˆ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ leh yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ puiˉ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hk'a suh ve, bon kanˉ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ puiˉ ve sheˍ. Bon lawˬ peuˬ ve awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ zuhꞈ cawˬ chehˇ ve, awˬ cawˬ maˇ cheˇ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo lawˬ tuˬ jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ po laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kanˉ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ po kaꞈ te sheˍ. Miˬ